ni a hung kipalung te hi Kamuching lam te ahiuvin. Ni thum lang gamla um uva, ani lou ti don louva um nung uva. Tuni a hung hi ve. Tun vang hai nu bom mong mong te hepa. O, kom sa por me na hung kilung hi na. Ta vang hi hei ha. Hei un la tun jingkah langa tun na. Ta nong un lou tun hung kila hung kila mo ka se ni. Hei, hulanga gat to i to. Kilung ling lhal jing a. Tu vang chan um e, Pathen ka thangvah lhon e keini hi. Pah lhon e. Mi man u ham hepa. Gari li, gari gup. Hung kitol doh uva na. MR a um ho. Ka Pakai te na chu na, hepa. Sepai, ei khat, i pa chu na, ei ham. Ama ho na chu ka man ni dan e. Sepai Pakai te na o. Ama na chu, bu ka ni an dan ki pen church guest house sam khat. Ti ge nan te nom a. Ai, pi le guest house chu chun chan. Ai, yong ho. Houbung program ai lou jeh a chu na. Lai chu jeng lou ham a. Pha masat pen chu na. Ka tu pa. I ham. Kipa um e, kipa um e. S Molnom lam akigei kit tai. Ka het ta hi e, dinmun hi Molnom ka chena lhon a jong. Keini tabang bang tampi ana um un. Keini bou kahi lhon am kitia. Kamuching a kona ana galjam sopi u le nao tampi ana um uvin. Amaho toh ka kisuto kit uvin. Khulanga boina, gentheina hung kidalha ham kiti ma, hilanga jong nunao chapang tampi gentheina ho kamu kit lhon in. Ka het tapoi, taona a kikop diu ahi mai e. Lam hung kijot chu, mol le lhang hung kilhah chu, keng ho jouse aphat in, lam suh, lam tou, ka khup tha ho jouse ngoi in, jan khat jou ahitan, chi video hi. Vakonphai ka um lhon chu lou ne jing lai kihi jeh in pharmacist toh kinei, lou muna vahna ding ti kahin gel lhon tan. Khonu khopan i-it lheh lhon a, keinin jong ka ngai lheh lhon vangin Vakonphai chu kan dalha lhon in lam ka jot ho jong namu tauvin. Chi health supplement ahin, chi ka don le ka tha um ji ahin. Kichai hitan, chi. Chi hung kichai hen lang hile, ka tha hung lhasam in tin, mol hin jot ding chu hithei lou ding ahi jeh a, chi um pat a ka hung lhun ahi. Pathen jal in hiche khosung ka umna jong nahon nahetsa bang uva, Sapermeina sa a lai khasa. Sapermeina khala lai khasa. Chia S Molnom kiti chu ahin. In khat a lhung dinga ka che lhon ahin, hijongle houbung mipite ho ahilou adeh a, khosunga pastor pa in eina limlut lhon in, Chijunlhun in a ka lhunna lhon ahin. Chijunlhun hin guest house ahin. Tunin lhasam louvin Pathen jal in ka lou ho jong Sapermeina ka nu le ka pan eilahpeh lhon in. Chule health supplement kichai ding ahi tah jal a hung kahi katina a, Pathen in alungsunga thu asei in tin, Motbung a ka nu in chi hi eihin chohpeh in, lou hoitah ahin, chi don thei dinga ka um chu ka kipah in, chi hi thahsa ahin, chi kan don ding tan, ka kipah e, in luma um hih jongleng, Pakai angsung ahi chi in hoiya kium jongle, hichun Pathen mapuina jal in, nomtah in chi khosung mihon jong eikimanpi uvin, hitichun taokhomna ho jong akimangin, ken jong la kasan, hitichun ka kitilkhou uvin, ka kipa dan, lou mantam tah jong hi, ka nu in manvei jen in, kei a dingin, Ein chohpeh in sum imacha eilahpeh pon, tia chu eichohpeh ahin chule. Kalou jong hi, bon hung sot hen lang hile, tia lunggimna ho Pathen in eisah louvin, Sapormeina kanu le kapan ein chohpeh tan. Chu jouse jal a hi Pathen kathangvahna video kahin bol ahin, amavang chulai muna jong nopna umpon kiti le, inam mipite lungjing tah a um ahi jeh in, phai a second MR a um loi, le phai sunga tangden ho, ti ho, lunggil hin akigel in ahile, lungnopna umpon. Amavang, taona a ipan tilou chu, bolthei ding ima umlou ahi na. Chu jouse hi, Pathen phatna jal a kachena lam lam a, Pathen in amel eimusah a. Hitia chu mite ngailutna eichan a, kalou avat ding jongle, kaneh kachah avat ding jongle, bang lom lom a, mipa na cha, akai le a, aneh ding achah ding, agontup peh sanga, bon, chungnung jo le nom jo le hoi jo in, Pathen in kalhunna ding, kaneh ding, kachah ding ho eiboltup peh ati chu. Video chomcha kahin sem ahin, kakipah e, hiche video jong alhung keiya neivetpeh jeh in. Kipa thu kaseiyin, video asao jeh hin, abang banga kahin bol ahin. Sao jongle, neivet lhungpeh dingin jong kahin tem nalai. Kakipah e. O neihilin, gila sandan. Amen. Refugee kei hon tai ne lo. Hey, nu nao chapang ho. No, le no. Tian na nga, tai va, va. Hong va le na. Khat pu mai kal la. Chingkong nga. Khulong ya chiu. Nang ya, ya. Acha, acha. Ale, among, hung kile jing tai na chi le le na. Ka khel le le, khel la nga um na. Chi ya ka khel le le. Um den ta, um den. Khulong jong bui tho dan ni bui na. Khal. Um pi lo le bui ta. Tulai vang chu na kingaicha mong mong hi. Pai lo. Amoi hoi lang hoi ti. Kamuching. Kamuching. Dungval kom ta chu na. Eitin bol tong. Kha eitin ka to, to, to. To, to. Kila sa chu. Tin ta ang jao hung le ta. Idop ha lo ta. Kaman jan thum jan ni lang ji u ta. Ji ji ta. Ang do na. Khat wa. Sapa, na pon thoi. Tunia, hung kipalung te hi, Kamuching lam te hiuvin. Ni thum lang gamla um uva, ani lou ti don louva um nung uva. Tunia hung hi ve. Naosen jong jao hi. Ke ta lo. Keiho chu keiho le phai a um. Jan ni kha sepai ho ni hung pui doh mo. Lou nau ka hete, ka phat lou nau jouse. Nangma thisan a nangma nei sop theng teuva chate taona ngai hi ding Pakai nangma nei jeh in na min theng ka thangvah e. Amen. O Pathen, hiche kom jong nangma khut that thilbol theina jao lou chun keiho dinga monna um pon. Ahi. Leiset chung kiti hi monna gam ahi pon. Amen. Nangma na um phat le Pakai keiho dinga monna ahi jin ahi. Ahi. Hijeh chun Pathen ka chennau ka chu ka khosung u, ka houbung sung u, ka gam Pastor ten an kane chai lhonin. O, ro, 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 ro. Kong kai mun chunglam Jerusalem, lenghup sung kelngoi nouva achun torotot. A thengpi nei, a thengpi nei, tin Zion la ngailoupi asa, tororong dong, tororong dong. A cha kahi, Vanlal cha kahi. Mong in koma kachol ta. Ka von jong Vanlal von ahi. O, in sa le hilou va o. Thinglang in chen le tai chen dis. Keini jong hi duty kipo ta, mo thun sa ma cham lou vang. Gari ti le lam langa chop lhahna dinga kigat. Ania chu ka kap pana chu ngang tampi hung doh chu. Tam tho in tina. Chulai nom pen in ti. Gammang a bahsah jeng hila. O, kate. Chulai mun a lhung ho hin. Amun kavet nau meimei jong hin ijat ham khat kahaimil thei uve. Boina ijat ham khat. Anom e. Jinu hila koi ho. Het de na kimi. Het de. La khan ho na. La ya na ti um dan ying. La che, che yin. A che. Che. Oh. La khan na ka kai tel. Anu la hoi tai he na chu hung ji a chu nu. Akilal khop se de. Sung ho jong chu talo. Anal dan dan chu. Cha. Ai. Good idea. Thingphung kiti phot phot dinga chu ke nom nom um ti nai che. Akilim bol dan chu na. Chu keini nai tai. Tu hi, eini kimuto hi Kimi koma kisei jong le na. Ahet di kapi hon jong ahet di. Avah langa hung doh tang lang ai. Hoi cham nang thu thom hung na bol ni kibai pi ni. Bolo, bolo, bolo ti. Cha to lim la kilhon ta. Amun a cha to. Pastor pa chu amel imu le rasi khat lungmon khat aum e. Chi go no ai o. Nge o tao nan gel do ven na. Nge. Kate. Ale, ale. O, achi ong, as, aphai, aphai. Hiti hin keini jong, hiche Molnom khomun dalha in, in lam jon dingin kahung kipat doh lhon in, ipi ti lam dola che ding ham ti vang kahe lhon poi, aban teng hin vetsah inge.